Gom agon ni bekkun? Aja gorong bekkun gauli gom ago, te muiyo gom agong. Ecche toma idu aro ekbar dega olungi, mui toma idu ekko nuo video loi. Ecche ei video bot mui tomare aro ekkan nuo porson, nuo golpo hoi dim. Ani, te gelle barot mui jidukku, mui tomare ekkan golpo hoi donge, porson hoi donge, sen do tumi sunyo mul ani. Mone dagini tomar? Se gelle barot mui jen porson hoi dong, sot ami hobor peyede hi, Maharani Mahamaya te ekkan sobon dekke, se sobonanor ortho olode hi, ta pedot ekko sitti jonmeye, honi? Te ecche tar se sittibo obo. Bujila? Te Maharani Mahamaya tar nekko olode Raja Suddhodon, tara rajyoano nangan olode Kopilabostu. Honi? Te 10 mas 10 din jokkene puri ejer, puri elo, sokkene Mahamayattun mone hotte ta abo rejjot ekkula beredogoi. Te Maharajattun ugu makke, Maharajattun ugu mainei rajai huji oinei oi, ekkore monor hujiye onumoti dilo. Te bana onumoti noi, te hi hocche, dol gurinei rot sajei di, sonyo somorton, dasi, daj dasi, joi jukol guri di. Ekkere dule dogore jebatte ai. Te endokken gurinei sajei dinedi Maharani jatra arambo gollo. Dol gurinei gora gari sajenei, se gora garit rodot udinei udi Maharani jar. Ta abo rejjot debodoho idu ai de. Jade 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 ada podot ekkan dol bagan age. Lumbini hoi se baganan ai de. Se Lumbini bagananot jokke lungegoi, Maharanittun mone hotte ekkena jiredo sot. Ekkore dol aba ejer, mide mide aba ejer, pekkune holorobo gotton, potta potti utton, pulunot bomora gungodon. Hub dol drisso denede Maharanittun sot jirebar mone hor. Te tara rot salibore, rotto sarettibore hotte, ekkena iyot thama, ekkena jire aram guri, se porendi jebong hotte ai de. Te thameye. Thamenei rottanattun lare guri lamine lami, te undi undi berar. Mane se dol drissoni ringi satte ai, dol dol phul, dol dol pek, potta potti, nanan babodor potta potti, sindi iye sade sade ekko sal gajo gorat jeye, sal gaj ai de. Se sal gacchot goraganot jeinei jei, te iyette ikko dela, lak pang no pang sedokke dela ai de, siyot te iye gurinei. Se delabot duribette te attan dokke guri alap gocche. Delabot duribette ai de. Thik se somoyot ta sittibo oye. Bujilani? Te sittibo onei oi, se sittibo logot togot, iye, daj dasigune tara seba jottono gocchon, je raner jate osubide noi ba guroburo jate osubide noi. Te se hoboran Kopilabostuno rajare aro lungei dibatte sonyo jeyon. Bujilani? Ta ibe ei sittibo honna olode? Ei sittibo olode oi, iye, oi agedi ekkan poster suni damottun, ei, honna Sumet Tapos, honi? Sumet Tapose Dipongkor Samma Sambuddhore lak penibo Buddho bate bor makkede, honi? Ei sibe olode ibe Bodhisotto ai de. Se hoite te onek, onek kolpo parami puron gurinei, kolpo porjonto parami puron gurinei, 10 parami, 10 parami, 10 paramotto parami, poripokko parami puron gurinei guri, te ei polat te jonom lode ai Bodhisotto, sej jonomot, sej jonom tar ibe de. Ibe tar sej jonom, begottun bej te dangor gyani obo iyot. Te se gyanan loi te bek dugottun mukto onei oi jebogoi. Samma Sambuddho obode ai iyot de. Te ekkunu ei Kopilabostugan olode Bharodot age, Lumbini aro Debodo, iyan ekkunu bortoman Nepalot pocche de ai de, Nepalot age de ai de. Te ei hoboran raja jokkon sunye, te huji oye raja, raja huji onei oi okkore aro soino somorton rot tot padinei ta rejjot firibatte padelo de ai raja, iya, rajbarit ekkore gaan bajana arambo guri don, huji oyon de ai de, rajputro ekko oye do, esenotte ai de. Ei unore ei porsonan hoi donge ai de. Jara class 7-ot poror, class 8-ot poror, class 9-ot poror, class 10-ot poror, taratte ai ei iyani ai de. Te tumi mon diring seba, ini monot ragiba, jahate tumi ekdin dangor obagoi tumi. Dangor oine tumi college-ot jeba, tumi nuo nuo somajje lak pebagoi, onyo onyo dhormo obolombi manuccho lakka bebagoi, somajje budibagoi sokke tomare joni pijor ronde oi, toma Buddhor kahini sokke tumi soro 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 uttor di pariba. Bujilani? Gom thakko, suge thakko, mongole thakko, gom mele asikko, tomar jibonot success lab goccho. Bye bye.